kanak laeq teperinget siq dengan toaq, seminggu-minggu ndeq semel mangan. Betul? Lamun tajah kanak laeq, ndeq semel cengak. Santer siq takut lilaq leman anak gurun. Kanak mangkin teperinget, bijik-ijik nae. Kocet-kocet, wah tao tegel HP. Lamun wah tegel HP kanak mangkin, langit bedah uni makuih karoh ndin mili nemu nuntuk. Tetu atau ndeq? Apa? Lamun tindoq kendeq maraq batik telepas. Apa kenen batik telepas? Demin bedait tulun, kace galeng. Baru na 10 menit tentedem, wah ngerengeh maraq jaran. Kenedem. Ie pun bemanik Rasulullah, "Iza istaiqaza min naumika," lamun toe seleq tedem, kendeq langsung demak kupi. Dendeq langsung demak rokok, Bapak. Dendeq langsung baq doyaq kakenan. Besoq imem juluq. Kemben, ndin taon wiq bian mbeq ente bedure beganggam imem. Selapuq sebelong loang ndin susup. Apalagi musim telih. Demen susup-susup imem jok impung batur. Besoq juluq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saq bebeng salam mauq 10. Saq jawab salam mauq 20. Saq ndeq mele jawab salam mauq 70. Mbe araqan 10, 20 atau 70? Ya, lueqan 70. Saq bebeng salam mauq 10 keraru pahale. Saq jawab salam mauq 20 keraru pahale. Saq ndeq mele jawab salam, saq bacuq doang biwih ne. Ndin mele penguit jelamer, mauq 70 keraru dose. Barang dibeli maq dose dengan ndeq mele jawab salam. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi. Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadih. Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan Sanakda Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Muslimin. Muslim. Mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. tokoh agama, tokoh masyarakat, dane-dane para kadus, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Untuk yang kesekian kalinya, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir. Sekalipun leq tengaq bangket niki, tetapi sangat mulia di sisi Allah. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena suara tiang wah preok. Nggih. Leq bulan Rajab wi. Diminta Rajab, undangan tiang saq sampun tiang terima araq 122. Saq ndeq tao isiq araq 55. Saq tao isiq doang 122. Demi nebih Rajab tame Sya'ban. Di dalam bulan Sya'ban, di dalam memasuki, menyambut datangnya bulan suci Ramadan, undangan tiang 79. Ndeqman tame Ramadan, undangan Nuzulul Quran wah pul. Bahkan sampai halal bihalal wah tame lime dengan. Mepiran tarumu nyonyah tu bali. Sit nyonjot. Leonek kelemaq to, aiq leneng aran, daye nai bukaq. Ndeqman selesai leq daye nai bukaq tetutut malik ojok niki bagi tenten. Ndeqman selesai leq bagi tenten dateng malik ari ustaz dateng bejemput. Mangkin malik inggas magrib piaq jok to Kuripan. Insya Allah lemaq aru masih lime, bilang jelo lime. Niki satu bukti bahwa pelungguh tiang benar-benar rindu, ingin saq bedait kance bulan suci Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, manik Rasul. Sai-sai seneng, cemoh bedait kance bulan Ramadan, ian taharamang awak kance kintur siq nerake. Laguq ternyate tu peraye lueq susah. Karing siwaq jelo taq puase. Semo make mahel ading kangkung lemaq. Kangkung mun pikiran ileq mangkin. Karing siwaq jelo taq tame puase, semo make mahel ading gule beaq lemaq. Semo make mahel ading minyak kuning. Subhanallah. Lau ta'lamuna ummati ma a'lam. Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanata kullaha Ramadan, manik Rasul. Andin yaq nenaon umat kaku ruen kelebihan Ramadan, pasti setiap selesai sembahyang, ian bedoe nunas, "Ya Allah, kendeq kembeq jariang naran bulan Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, adin Ramadan toq saq 12 bulan." Laguq siq belok bungul pelungguh tiang, enggaq mun rekeng mauq puase. Ndeqman puase wah tesebut Lebaran. Ha. Acara mangkin niki acara menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Lamun basen batur lauq kawat. Mbe kenen lauq kawat, peraye ojok lauq. Merantan kawu, sengkol, nggih kute, bulan bungkatan unin. Lamun dayen kawat, artin peraye ojok daye. Napi basen? Bulan roah. Ape kenen bulan roah, Bapak? Roh, roh para arwah. Nyawe dengan saq wah mati. Keluarge saq wah mati telang mangkin ibu, wah taq mulai seneng. Wah taq mulai gembire. Kenapa? Dengan datangnya bulan suci Ramadan. Ibu, kurang lebih karing 2700 taun Nabi Muhammad yaq lahir. Apalagi pelinggih tiang ambu-ambu ndeqman araq. Nabi Muhammad doang karing 2700 taun yaq lahir. Bemanik Allah Ta'ala, "Ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini kai la yadurruhum zulmatani." Eh Musa, aku eraq yak pentun, yak bagi, yak kembing umat Muhammad, mesaq-mesaq ni yak kembing umat Muhammad due cahaye. Saq yaq bau kalahang due peteng bongeng. Ndeq kuah beng tipaq umat-umat Nabi saq lain due cahaye, bau kalahang due peteng bongeng. Bengaq Nabi Musa. Nabi Muhammad doang karing 2700 taun. Laguq pelungguh tiang, wah taq tejanji umat Muhammad manik Allah. Yaq kembing due cahaye, yaq bau kalahang due peteng bongeng. "Ma nuraini ya Rabbi?" Nunasang mbe due cahaye yaq mican umat Muhammad eraq, ya Allah? Nuru Ramadan wa nurul Quran. Pertame cahaye Ramadan, kedue cahaye Al-Quran. "Wa ma zulmatani ya Rabbi?" Nunasang mbe due peteng bongeng yaq kalah siq due cahaye niki, ya Allah? Wa zulmatul kubra wa zulmatul yaumal qiyamah. Peteng bongeng dengan tame dalem kubur, peteng bongeng eraq jelo kiamat. Ibu? Peteng natu ndeq kubur? Sai-sai kene ndeq peteng lekaq. Pertame, telambah tisiq tereng, ige. Tepotongan di bali. Kedue, pager totaq setepengalaq oneq, ie tepentun endah. Ketelu, tipah baru tepentun siq tetumbuk. Keempat, daun-daun puntiq, daun-daun lambah tesoekang, isiq tetumbuk kiri kanan dadi ndeq uwus. Kelime, tanaq setepetae koneq bih tepentun jok bawaq malik. Keenem, tenjek isiq nae adin pendet. Kepitu, tesiram siq aiq adin padet. Kebaluq, tepemuntung setenge meter jok atas. Kesiwaq, telipe siq semen malik. Maraq-maraq loang jauq, dinaraq dengan tame cahaye, Bapak. Siwaq macem sin tetumbuk, berembe kepanas tu dalem kubur. Dendeq siwaq macem, Ibu. Coba dadar bareh, di mimben sare bekelumbung isiq permadani niki. Araq sejam. Mu bungkar, bukaan, ope kawa ketisimbek kata. Kepanasan. Baru nara sekeq, mu apalagi siwaq macem. Berembe kepanas, berembe kepeteng. Maraq-maraq loang jauq ndaraq tame cahaye, Bapak. Dendeq na siwaq macem siq mate tumbuk. Mangkin kenyeke medaran kemalem des mati dilah listrik. Nggih? Ndim taun lem boyaq colok beganggang. Kadang-kadang irung seninen mun jepot. Ndim taun temuluk baru mati dilah listrik. Mu apalagi na siwaq macem. Laguq kendeq takut mati, Bu. Dendeq karing sebulan, dendeq karing seminggu, mangkin yaq dateng malaikat maut, rurut nyawe, kendeq takut, kendeq paran. Kenapa? Ndeq Nabi Muhammad janji ite. Ndeq ulama bebase, ndeq tuan guru semayan, tetapi Allah bemanik, "Akebeng umat Muhammad due cahaye." Saq bau kalahang due peteng bongeng. Cahaya Al-Quran, cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran. Nah, laguq napi manik Rasul, sayang seribu sayang. Loe umat kaku, selapuq umat kaku bedait kance bulan Ramadan. Diundang oleh Allah, tepesilaq isiq Neneq, gaweq puase, tegetihin bebelut dalem bulan Ramadan. Kendeq kene mangan, Bapak, bebelut onin. Nggih? Mauq dose kene mangan, sengaq alus lalun, bebelut. Menun tan tepesilaq siq Neneq gaweq puase, tegetih tengerodok. Ha. Taun sawi, Ibu, pire kali ketang tundang jok Lombok Timur untuk Nuzulul Quran. Ndeq meneman untuk dateng jok Bali panitia. Tuan Guru, silaq aruan. Kaman ni teman sehingga sebebuke unih ke bae Bapak. Jamaah mah padet nike nganti. Jake dateng rurung. Muq ternyate tetu. Jangke dateng rurung jamaah, Ibu. Yang dengah pengajian, laguq ampure Tuan Guru, ye lueq ndeq puase. Bitadah ndeq puase. Kebetulan musim merampik. Nggih. Mun tiang begelening, ke bilang gubuk leq boyaq dengan jaq jari merampet, Tuan Guru. Kebetulan araq pareng karat 3 hektar. Ye unin panitia. Nggih. Selapuq lain ke begelening gubuk boyaq dengan merampet, enggak-enggak no nik tejawab. Lamun mele beq mangan ke jelo jari merampet. Mun ndeq beq mangan jan ndeq tau merampet ndaraq balung. Ye kendeq pengeriapan Tuan Guru, ye loas pareng. Ye kebengen mangan Tuan Guru, nunasang berembe hukum. Napi unin tiang, Ibu? Oh, side saq beng dengan mangan ke jelo bulan puase pitu kali laknat ini nenek. Saq mumbe mangan ke jelo dalam bulan puase beleqan pahale timpan acong. Eh? Araq ambing acong mangan. Dait maq beng manusie mangan ke jelo bulan puase. Beleqan pahale timpan acong. Lamun acong pertame, najis mughallazah. Kedue, binatang. Ketelu, ndaraq bedoe nakal. Keempat, nafsu doang. Kelime, lamun besu taun kolo kanget maling. Lamun manusie, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," manik Allah. Mule tui jati aku piaq manusie dalam bentuk kejadian paling sempurna, paling tinggi. Tsumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami akan mengembalikan ke tempat yang serendah-rendahnya. Bawi basong tempat rendah, lebih rendah manusia yang diundang oleh Allah dan milih hadiri undangan Allah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Pelungguh tiang jari panjak Allah, umatnya Nabi Muhammad, araq kale teperinget siq neneq. Araq kale tetegur siq neneq. Araq kale tempuh siq neneq, araq kale tepesilaq. Araq pire entan tetegur siq neneq, teperinget, araq due. Saq beruni dan saq ndeq beruni. Araq pire entan tempuh, empat. Ya ayyuhan nas. Ya bani Adam, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhal kafirun. Empat macam. Ya kembe yaq teperinget, adin te ndeq nyesel irup leq dunie. Adin te ndeq rugi nyesel irup leq bawon dunie. Nggih? Berembe entan tempuh siq neneq? Ya ayyuhan nas, apa artinya? Wahai manusia. Ya bani Adam, apa artinya? Wahai anak Adam. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhal kafirun. Nah, iye manik neneq dalam Quran, Bapak. Ya ayyuhal kafirun. Laguq mangkin si belog bongol jari manusie, penter unin paran diriq, mun salaqang neneq ndeq kanggo kene dengan kafir. Ndak boleh kita mengatakan, "Wahai orang kafir, ya ayyuhal kafirun," itu tidak boleh. Kembeq tersinggung dengan kafir. Apa ye tuniq meno? "Wahai orang-orang non-muslim." Mele yaq robah arti Al-Quran. Wahai orang-orang non-muslim. Sengaq kene mungkin dengan kafir tersinggung, talon kojoh tadi tau kafir. Nggih? Untuk itu, Bapak Ibu, pelungguh tiang, ya syukur siu leq Allah Taala. Saq tebangunan aran masjid, tebangunan pondok-pondok pesantren, taoq tedidik bije jarin saq kocet-kocet. Nggih, Ibu? Mangkin yen tepengkah isiq datu aran pendidikan agama. Engkah naq araq pendidikan agama leq sekolah, bangku sekolah. SD, SMP, SMA, engkah naq tajah pendidikan agama. Lamun wah pendidikan agama yaq tepengkah, coba buktiang unin tiang. 15 tahun yang akan datang, tabeq unin te leq kanak-kanak gaweq zina bilang-bilang senin rurung. Dendeq na pendidikan agama yaq tepengkah, sekadar satu mata pelajaran, laeq masih ke SMP, Bapak. Araq aran PMP. PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Niki tepengkah, tehapus. Ha, coba buktiangan mangkin. Adat kanak laeq kance kanak mangkin jaoq bede. Lamun kanak laeq, dengah tandi, eh? Lamun kanak laeq teperinget siq dengan toaq, seminggu-minggu ndeq semel mangan. Betul. Lamun tajah kanak laeq, ndeq semel cengak. Santer siq takut lilaq leman anak gurun. Kanak mangkin teperinget, bijik-ijik nae. Kocet-kocet, wah tao tegel HP. Lamun wah tegel HP kanak mangkin, langit bedah uni makuih karoh ndin mili nemu nuntuk. Tetu atau ndeq? Apalagi pendidikan agama. Muya syukur siu, Bapak Ibu. Searaq aran ustaz, tuan guru, saq bangunan pondok pesantren, madrasah, taoq tedidik bije jari saq kocet-kocet. Subhanallah. Nggih. Dari pelungguh tiang araq entat tempuh siq Neneq. Napi entat tempuh? Ya ayyuhalladzina amanu. Artinya, wahai orang-orang yang beriman. Saq kedue, demem tempuh langsung tepesilaq. Berembe tepesilaq, kutiba alaikumus siyam. Yaq tenaq, yaq bekeq, yaq pesilaq, yaq perentah manik Allah, gaweq naran puase. Bapak, bapak endah ini ibu doang. Bapak? Nah, paran tedem. Ya ayyuhalladzina amanu, yen entat tempuh. Kedue tepesilaq. Nggih. Muq dengan saq tepesilaq siq Neneq, Bapak Ibu, ndeq selapuq manusie. Bukan Allah mengatakan, "Ya ayyuhan nas, kutiba alaikumus siyam." Tidak. Tetapi, "Ya ayyuhalladzina ama-," timaq jari kadus, timaq jari camat, bupati, gubernur, presiden, yam jari, lamun ndeq beriman ojok Neneq, ndeq gemes tepesilaq isiq Neneq. Timaq jari amaq kangkung inaq lembain, beriman kita kepada Allah, maka kita diperintahkan, teundang untuk gaweq naran puase. Luar biasa, anu tegelik-gelik siq Neneq dengan-dengan saq tepesilaq. Dengan-dengan saq beriman doang. Dendeq saq tepesilaq isiq Neneq, Ibu. Sekedar leq gubuk doang dengan roah mangkin. Cemoh atau ndeq tepesilaq? Cemoh timaq ndaraq yam jauq. Timaq ndaraq yam jauq, cemoh tepesilaq, bareh pikiran. Lalot berutang gule 3-4 kilo. Mun taq pikir ni, Bu, gule 4 kilo. Nggih, lebih je 50 aji. Mubareh lamun taq lalo begawe paling-paling sebungkil jangan. Laguq cemoh. Lamun te ndeq tepesilaq, sedih mah te ndeq. Sedih, eroq, asik ite. Ape rado sesalaq kampung de mesaq-mesaq ke ndeq tepesilaq di gubuk. Mu apalagi julun lawang atau dengan begawe, Bapak. Ndeq semel buka lawang. Lamun tepesilaq, banit lalo utang gule. Nggih. Bareh demit lu begawe. Due jelo sendeqman begawe, wam taq buka lemari, mbe bendang yaq kadu lemaq. Mbe jilbab yaq kadu. Karing sejelo malampaq begawe, wam taq rikaq. Lemaq kelemaq malampaq begawe, wam taq tesemprot isiq minyak sengeh. Jam 9 wam taq tundang, jam 7 wam taq mandi. Siq cemoh lalo tundang lalo begawe. Bareh demit dateng taoq dengan begawe, tesatut mangan. Demit tinggas oleq, jauq bande, tebit kalu alu, awon-awon, base Perayen, base niki napi? Pade, nggih. Berkat. Iye, wah berkat awon-awon. Lamun gubuk pesilaq te Bapak, Ibu, demit oleq jauq awon-awon. Lamun gubernur pesilaq te, tiang lamun laeq nike masih jari TGB, Tuan Guru Bajang jari gubernur. Bilang taun tepesilaq buka bersama. Nggih, biase tanggal 26, 27, 28, mbe-mbe niki tok tepesilaq. Berembe-rembe kesakit teki, Bu. Lamun gubernur pesilaq, engkah sakit. Sehat terus sekali. Nggih, jeroat niki, Bapak. Kemben, lamun ndeq hadir rugi. Mun ndeq hadir rugi. Berembe tadah taq rugi? Pertame tejemput siq mobil mewah. Kedue tesambut tisiq pejabat. Ketelu demit bebuke wah bederek kakenan, ape same dek kaken. Sendit wah rasaq tu bali. Mai-mai, maklum gubernur pesilaq ate. Muq saq tepesilaq siq gubernur, ndeq selapuq tuan guru. Kelueq tuan guru Lombok lebih 10.000. Laguq ayaq tundang siq gubernur buka bersama araq 100. 20 Lombok Timur. Lombok Tengah 20. Lombok Barat 20. Kodia 20. Lombok Utara 20. Araq 100 tuan guru. Kelueq tuan guru 10.000. Laguq anu tegelik-gelik. Anu tepeleq-peleq tuan guru, saq tepesilaq buka bersama. Nggih. Ie ampun lamun tepesilaq siq gubernur, berembe-rembe kelueq undangan, muq burungang selainan. Sehat terus. Pertame, tejemput siq mobil mewah. Kedue, tesambut siq pejabat. Ketelu, demit bebuke wah bedereq kekenan saq maiq-maiq. Keempat, demit tinggal sembahyang maghrib, malik ketesuruh makan. Pesta kebun istilah Bapak. Ape-ape mele, mbe-mbe mele lain lagi. Mele bakso, mele nasi campur, nasi rawon, nasi pecel, ape-ape mele Bapak. Sekuat bekaken. Kelime, demit tinggal besuntit mangan bekaken, mutuliq besalam kance gubernur. Keenem, demit sogol lele ruangan, wah tantis siq pejabat, tebeng amplop. Buka-buka amplop, 4 juta. To mandi hadir jaq rugi. Berembe-rembe kesakitan, burung kesakit tiang. No, mau perangan amplop 4 juta niki, Bapak. Eh? Gubuk pesilaq tibuq roah, demit tuliq jauq tawon-awon. Gubernur pesilaq buka bersama, demit tuliq jauq amplop. Tetapi kalau Allah pesilaq pelungguh tiang, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tat." Demen tutuq Ramadan. Sai-sai dateng eleq penyiliqan Neneq, gaweq naran puase. Begitu selesai Ramadan, langsung tebeng masing-masing padat-padat sekeq tiket. Nggih, bedoe tiket masing-masing, tebeng di sini neq tiket. Ya jari napi tiket, Ibu? Ndeq napi side taek pesawat, eleq Tanah Awu juk Tanah Abang. Nggih. Jari apa? Iye isiq tiang tame surge. Napi manik Allah, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Surge segaluh pitu lapis dunie, pitu lapis langit. Waktu sie pang panjak aku saq bedoe tiket, la'allakum tattaqun. Baru kita mencapai la'allakum tattaqun kalau kita melaksanakan ibadah puasa. Saya karing seberaq yang datang, Bapak Ibu. Ibu? Laguq timaq bedoe tiket, belum tentu bisa tao tame juk dalem surge. Dendeq bisa tame juk surge, Bapak. Yang tao lalo taek ojok pesawat doang mangkin. Wah araq tiket, belum tentu bisa bau tame juk dalem pesawat. Kembeq? Lime lawang lain teperiksa. Ya lalo Yogyakarta, Ibu, misalen. Demem tame lawang pertame. Mbe lai, Ibu? Yogyakarta. Mbe tiket? Begitu. Ni, oh, silaq tame. Lolos. Lawang kedue, mbe lai, Ibu? Jakarta. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ane lupa. Lupa juk KTP. Sepesurum tu laku li bait tu. Demen dateng KTP bait. Nggih, oleq dateng malik. Tame lawang kedue. Mbe lai, Ibu? Ojok Jakarta. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Teperiksa-periksa, salaq aran. Di KTP salaq aran, di tiket. Burung tebeng tame pesawat. Ha. Pade uni neleq KTP, dait teleq tiket, tame lawang ketelu. Mbe lai, Ibu? Jakarta. Mbe tiket? Ni. Mbe KTP? Ni. Mbe bukti vaksin kedue? Bukti vaksin uni malik. Macem ebeh-ebeh. Niki baru maq taek pesawat. Araq KTP, araq tiket, araq bukti vaksin, lolos lawang keempat. Mbe lai, Ibu? Jakarta. Mbe KTP, mbe tiket, mbe bukti vaksin? Sesuruh nganjeng. Semangat temilin tepemenik. Tret. Tring. muni ngeri. Kembe narkoba mun jauq. Burung, suruq nyedi, bahkan tetangkep. Nggih. Atau kering muni ndeq dateng dade, Ibu. Gunting memuluk tu dalem kantong, tesuruq tulang keteh, muluk keteh. Ndeq kanggo jauq besi. Sabuk-sabuk ketelekaq, Bapak. Saq mame telekaq sabuk. Saq nine tesuruq, serah dompet tane. Serah tas, ndeq kanggo juaq ngediq tetas, teperiksa. Lamun ngering, tesuruq sugul malik. Niki baru sekedar yaq taek pesawat, dakaq menanuq sekat sulit. Apalagi ente mauq tame ojok surge Allah. Napi manik Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal 'athasy." Lueq umat kaku lemaq gaweq puase, laguq ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet nginem. Maraq-maraq teing kungkuq, ndaraq mauq pahale. Ha. Kembeqn Bapak Ibu, aing mut gaweq puase, laguq ndeq naraq mauq, maraq upaq Bapak. Sengaq ndeqman memenuhi syarat. Wa syaraitu wujubis saum. Adapun syarat-syarat dengan gaweq puase. Araq pire syarat dengan gaweq puase? Adeq taon. Saq pire kelueq saq sedaq pahalen puase? Adeq taon. Pire saq sedaq ibadah puase? Adeq taon. Niki kadang-kadang ndeqman taon, Ibu. Nggih? Ha. Jadi, harus setaon syarat sebab dengan gaweq puase. Ramadan. Araq pire kelueq aran Ramadan? Sai dedait. Anak-anak ke? Sai dedait, aku upaq. Pire? Delapan. Mbe saq delapan? Araq lime. Mbe saq lime? Coba sebut aku. Ya. Araq pire aran, gedok. No jaq pire huruf paranan, Ibu? Lamun huruf penjara lime, ro, mim, dod, alif, nun. Araq pire aran? Ha. Sai-sai dedait ya kupaan. No, araq kepeng. Oh, satak ya kebing, anak. Ane, anak-anak yang terutama. Sai-sai dedait kelueq aran Ramadan, nak kebing. Ndeq naraq dedait. Ngalahang. Tamaq. Kelueq aran Ramadan araq 14. Nggih. Salah satu sayyidus syuhur, datun bulan. Wa fadlu, manik Rasul, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadih. Kelebihan bulan Sa'ban tebanding kance bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq kelebihan aku kance selapuq nabi. Kelebihan bulan Ramadan tebanding kance bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq kelebihan Allah Taala saq kance selapuq panjakan. Salah satu nama Ramadan, Sayyidus Syuhur, datun bulan. Datun bulan. Kenapa disebut datun bulan? Ndeq naraq kancen pade kebeleq pahale. Lebih-lebih di dalam bulan Ramadan ada satu malam yang nilai bobotnya orang beribadah pada malam itu khairun min alfi syahrin, lebih baik dari 1000 bulan. Saq teparan aran malam Lailatul. Lamun te beribadah leq Lailatul Qadar saq tepentun siq Allah Taala, maraq pahale dengan ibadah 1000 bulan. 1000 bulan pade kenen kance 84 taun. Nama Ramadan lagi Syahrut Tuhur. Ape kenen Syahrut Tuhur? Bulan suci. Ha. Dari bulan suci Ramadan itu mesaq-mesaq tersebut bulan suci karena pelungguh tiang yang masuk di dalam bulan Ramadan itu harus suci awak zahir maupun batin. Ie ampun salah satu nama dari Sa'ban, bulan Nabi. Nggih. Pade bontol dalam semangat. Rajab bulan Allah, Sa'ban bulan aku, Ramadan bulan umat, manik Rasul. Kenapa? Rajab bulan Allah, taoq kesempatan besoq awak, kata. Sa'ban bulan Nabi, taoq kesempatan besoq ate. Mangkin di dalam bulan Sa'ban niki, Bapak, taoq kesempatan siaq besoq naran Ate. Sengaq kembe, ate niki becat tepiaq isiq setan jari empat macem. Enggaq-enggaq mun melet siq setan, aten pelungguh tiang. Ibu? Ande bedoe emas 10 karung. Araq 10 karung yang bedoe emas mangkin. Mu pegelanyat leleah am, araq segeram din gemes bait emas setan. Ande bedoe kepeng 40 karung, Bapak. Pegelanyat leq sangkok 5 rupiah din kanggo kepeng setan. Din kanggo kepeng, emas, sinten, berlian din kanggo. Apa mun kanggo ate? Mun melet lalo aten pelungguh tiang. Sehingga 24 jam setan niki berusaha ente adep mbe juaq lain pelungguh tiang teturut siq setan. Adin saq berusaha bau tame jok dalem awak kata. Lamun wah tame jok dalem awak, yen piaq aten tejari empat macem. Yen piaq awak, aten jari empat macem. Nah, iye ampun bemanik Rasulullah. Nggih, lamun tendoq kendeq maraq batik telepas. Eh, anak ke Fatimah, dende seleh buaq ate kembang mate kaku, manik Rasul. Lamun tendoq kendeq maraq batik telepas. Apa kenen batik telepas? Demin bedait tulun kace galeng. Baru na 10 menit tentedem, wah ngerengeh maraq jaran. Kenedem. Araq semenuntan niki, Ibu? Nah. Nggih. Lamun tedem seno, eh, anak ke Fatimah, baca Quran 30 juz julu. Sendeq mam yaq tedem, baca Quran 30 juz. Ha. Lalu tawaf ojok Ka'bah pitu leot, boyaq anak yatim beng mangan 60. Berembe tetep tedem jari. Sendeq teman yaq tedem tesuruh baca Quran 30 juz. Ento menah. Artinya, demit yaq tedem baca Qul Huwallah. Sai-sai baca Qulhu sekali, maraq pahalen baca Quran 10 juz. Lamun telu kali, berarti 30 juz. Kedua, baca Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali, maraq pahalen tawaf leq Ka'bah pitu leot. Sai-sai baca Qul A'udzu Birabbin Nas sekali, maraq pahalen beng anak yatim mangan jeke besuh 60. Iye pahale. Saq kedue, ndeqn yaq tao setan tame jok dalem awak, kata. Sengaq manik Rasul, Bapak Ibu, lamun tedem, nggih, lamun telep mesare niki, araq sugul leq dalem awak, kata. Ape aranen? Royan. Royan niki tao sugul tame. Lamun sugul royan, lepet tedem. Lamun tame malik royan tojok dalem awak, kata, iye saq meleng, kata. Nah, lamun wah sugul royan, berarti lep due anggota awak ngangaq. Nggih, due anggota awak ngangaq. Pertame biwih ngangaq lamun tedem, lep. Kedue, loang tai. Ngangaq loang tai lamun tedem. Iye kesempatan setan tame jok dalem awak. Laguq lamun tuah lambah awak tesiq ayat saq baruq, timaq iblis datun setan ndeqn tao tame jok dalem awak, kan, Bapak. Iye ampun bemanik Rasulullah, "Iza istaiqaza min naumika," lamun toe seleq tedem, kendeq langsung demak kupi. Dendeq langsung demak rokok, Bapak. Dendeq langsung baq doyaq kakenan. Besoq imem juluq. Kemben, ndeqn taon uiq bian mbeq ente lalo bedure beganggam imem. Selapuq sebelong loang ndeqn susup. Apalagi musim telih. Demen susup-susup imem jok impung batur. Besoq juluq. Ha, lamun tame setan jok dalem awak, yen piaq atet niki jari empat. Pertame, yen piaq jari sakit. Yen piaq jari, lamun wah sakit aten te, Bapak Ibu, ndeqn araq entan pekenaq batur. Nggih? Anuq dendeq barang lengeq yam gaweq, anuq solah doang mut gaweq masih araq doang unin raos, kata. Lamun dengan sakit ati, talu ati menang. Nah, talu ati, talu akal. Ye enten tapiq siq setan pertame, atet niki ya jari talu, talu ati, talu akal. Sakit atet, Bapak. Lamun tuh sakit atet, iye bakas istilah SMS. Ape kenen SMS? Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Batur bekecopong. Unin bekemiq cocok kena. Ira dan mulai tobat amaq tie unin, Bapak. Teleq dengan bejilbab, pira ne mele jari ustazah, unin elaq. Anu talu, ah? Batur bekerudung leq dalem bale, pira ne mele jari tuan seripe, unin cocok kena. Dengan tunggang montor, wah, paling-paling mate getih ngredit tanoh tie. Yan ngredit, yan ngekes, kembe ite bantang kenyang. Dengan bekalung beleq betekin lueq, wah, paling-paling emas peken. Emas peken, emas kios, emas toko, kembe side bande karung. Dengan beli kulkas ni telih panas. Dengan beli mobil ni tame rumah sakit. Anu kembe, anu sakit ati. Perlu toh? Ape siq tawatan bareh cerite. Saq kedue, yen piaq aten tejari keras. Lamun wah keras aten te Bapak, nggih. Lamun wah keras aten te Ibu, ndeq naraq bain tamaq mele teperinget ajah isiq dengan alim. Sai-sai yang pedatengang Tuan Guru, ndeqn gemes ngaji, ndeqn gemes teperinget. Sasing tai tie tau keras aten, perlu tepelemes. Ape siq tepelemes? Bareh kebarang. Saq ketelu, yen piaq aten tejari mate. Lamun wah mate aten manusie, Bapak, ndeq naraq tanaq melet turut-turut batur. Meno entan dengan gotong royong, tarik, angkat gesik, yen piaq musholla, piaq masjid. Meno entan dengan ngelok, tarik, lampaq lalo ngaji. Meno entan dengan tarik, lampaq berjemaah. Ni jaq jamaq nyisik bui TV leq sangkok. Aseq jaq beketuan embe toq pengajian. Sai yaq bebeng pengajian, ndeqn gemes kendeq bengaq, kendeq bingung. Kembe, wah, temate ate ni sise. Perlu tecas. Ndeqn HP doang perlu tecas. Nggih. Ate paling penting tecas. Mangkin HP, Bapak, 60 jute ajine. Nggih, laguq cas lebih. Pulsa ndeqn araq. Iem tetelpon din ini, ite nelpon din bau. Laguq timaq nji selae ribu ajin HP, cas full, pulsa full. "Halo Tati, ape nyekem gaweq leq Malaysia?" Ndeqn jangke semenit. "Oh, nyekeng dodok kelapa sawit, Amaq." Kenapa? Pulsa full, cas full. Jari lamun ate mate, perlu tecas. Ape siq naq tecas? Bareh cerite. Saq keempat. Nggih. Saq keempat, entan piaq aten siq setan niki, Bapak, yen piaq jari garut kotor. Lamun wah kotor aten manusie, garut aten manusie, selapuq ape bani doang gaweqn. Ngaji, pasu. Sembahyang, rajin. Raos batur, celemiq biwih nini nengkah. Penganak kepeng, nini pendaq. Kembe ate tepengotori siq setan. Perlu tebesoq. Perlu telap, perlu teserbet. Ape siq teserbet ate? Bareh cerite. Nah, jari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, leq dalem bulan Sa'ban mangkin niki, ie totaq besoq ati. Sengaq ati manusie sanget becat kotor. Nggih? Ibu? Laeq Ibrahim bin Azam aran. Nggih? Ibrahim bin Azam, lumbar yang ngajahang ngaji benteng kitab. Leq tengaq lorong bedait kace beseliwahan, kace basong liwat, Bapak. Nie yang juk lauq, basong yang juk daye. Sire rapet, sire ngoneq, sire rapet. Sire ngoneq, sire rapet. Akhir Ibrahim bin Azam takut, yaq tekintur jubah ni siq elong basong. Mun keles jubahan. Oke, mun keles agak tea lai. Takut yaq tekintur isiq basong. Dengan kudrat iradat Allah, kuase Neneq, Bapak Ibu. Nggih. Tekican tao ngeraos basong niki siq Allah Taala. "Eh, Ibrahim, Muk taon diriq najis aku seni. Najis mughallazah aku, najis berat. Nggih. Lamun ndeq tesertuq, ndeqman suci. Laguq anuq gampang tesertuq. Anuq gampang tesedaq. Nggih, najis kaku. Sekedar mosok siq raok sekali. Siram siq aiq enem kali, telang najis kaku. Laguq lamun aten manusie najis, lamun aten manusie keras, lamun aten manusie mate, lebih najis ileq bawi baso. Nah, ie ampun bemanik Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Atani Jibrailu lailatan nisfin min Sya'ban." Dateng entun malaikat Jibrail temanikang siq Allah Taala tanggal 15 bulan Sya'ban. Demi nentun malaikat Jibrail bepengendike, "Ya Muhammad, hazihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Eh Muhammad, malam Senin nani, ie tun tebukaq pituq lawang langit, pituq lawang rahmat. Salah satu lawang rahmat, fayaghfirullahu ta'ala li jami'in. Malam tanggal 15 bulan Sya'ban, ie tun tampunang selapuq dose-dose panjak umat Muhammad. Berembe-rembe kebeleq dose umat Muhammad, sekalipun karrimal, maraq ruen tumpukan gesik, ie tampunang. Kal bahri, maraq ruen kowok segare, ie tampunang. Illa, kecuali, araq siwaq dengan umat Muhammad ndeqn gemes ie tampunang siq Allah Taala dose. Araq siwaq dengan-dengan saq ndeq tampunang dose siq Neneq. Mbe saq siwaq? Salah satunya wal musyahinan. Musyahinan dengan-dengan ndeq mele saling kewaq. Dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Pertame, dengan saq ndeq mele saling kewaq, ibu, sembahyang ndeqn teterimaq. Manik Rasul, "Asyaratu nafarin la yaqbalullahu shalatahum." 10 macam kelompok umat ndeqn teterimaq sembahyang siq Allah Taala. Salah satunya qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Ndeqn tampunang dose. Berembe-rembe kesolah tame gaweq sembahyang, timaq maraq ruen langkang godek, kending maq sujud juk Allah Taala. Maraq ruen simbung kemeq, ruen kending sujud juk Allah Taala, ndeqn teterimaq sembahyang lamun ndeq saling kewaq. Kedue, dose ndeqn ie tampunang. Nggih. Musyahinan, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq, ndeqn tampunang. Saq ketelu, nggih, sugul teleq Islam. Jadi kapaq meh ngaji sembahyang. Sai-sai dengan saq ndeq mele terimaq maap batur, eleq baru ndeq mele bebeng maap, eleq endom barak api nerake, enggaq ngisin baduk kena api nerake doang dengan saq. Nggih. Kembeq ndeq tampunang dose siq Allah Taala, yan sembahyang berembe-rembe kesolah tanaq sembahyang. Nggih, yan besedekah berembe-rembe kelueq doe bande yan sedekah, ndeqn teterimaq. Sengaq napi? Allah saq piaq pelungguh tiang berembe-rembe kebeleq dose salaq tampunang siq Neneq. Mupang pelungguh tiang, pade entan jari manusie, ndeq mele bebeng maap ojok semeton jari, berarti melet atasan pangket kance Neneq. Saq keempat, puase ndeqn teterimaq siq Allah Taala. Dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Sengaq napi, Bapak Ibu, salah satu nama Ramadan, syahrut tuhur, bulan suci. Allah tidak akan menerima hati orang-orang yang tidak suci di dalam memasuki bulan suci Ramadan. Ha, nggih. Araq pire dengan-dengan saq ndeq teterimaq puase siq Neneq? Saq ndeq naraq pahalen puase, araq lime. Araq pire dengan saq telang ibadah puase, batal puase, malik pahalen telang, araq 10. Salah satu di antara saq 10 adalah an inzalu an mubasyaratan. Ini tersebut dalam kitab. Nggih, inzalu an mubasyaratan. Mengeluarkan air mani dengan sengaja. Ie pun laeq dateng ngusul ojok Rasulullah, pengantin baru. Nunasang, "Ya Rasul, tiang niki pengantin baru, baru naraq seminggu merariq. Mangkin yan tame puase, ndeqman keruan rase." Menunasang, kire-kire kanggo kiaq tindoq kance senine kejelo bulan puase? Oh, ndeq kanggo, haram. Sabar, unin malik. Demen sugul, tame malik papuq toaq. Papuq toaq, bongkok, kisut, congang. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Araq ape, Papuq?" "Yaq nunasang ya Rasul. Kanggo tetindoq kance senine kejelo dalem bulan puase. Oh, kanggo, manik Rasul. Alhamdulillah, subur. Demen dateng dua, bedait kance penganten baru. Mbe wah melaiq papuq? Maq yayu ngusul. Ape memusulang? Entah saq tindoq kance senine kejelo dalem bulan puase. Berembe manik Rasul? Kanggo. Ane, berembe tandahan? Aku jaq ndeqn kanggo. Mun side jaq kanggo. Seleq setoeq Rasulullah, mun tulak merotes. Ya Rasulullah, kembe seleq setoeq entan tentang hukum? Tiang umat, dengan toaq niki umat. Mun pade entan beketuan, kembe nie jaq kanggo tindoq kance senine kejelo? Mun tiang jaq ndeq kanggo, cemus Rasulullah. Ah, napi manik Rasul, tidak selamanya satu pertanyaan satu jawaban. Araq kale satu pertanyaan 10 jawaban, tergantung ini dengan saq beketuan. Baruq mun cerita ke batur bajang, manik Rasul, kenyeke jari penganten baru. Ie ampun ndeq kanggo tindoq kejelo kance seninem, kembe nyeke jari penganten baru. Dendeq mateleq empung seninem. Sekedar mateleq betis doang, tek, langsung tae kampir. Yang teleq betis seninem doang, tae kampir, ces. Ie pun haram. Lamun papuq toaq baruq, mben kisut, mben anu ngape ki? Darah gigi, mben incuk jengkun. Timan ate pengelehang, hanya combok, mbe joyok, saya bayong, bersama cia-cia. Hanya combok, mbe joyok. Saya bayong, kayak gawe sama cia-cia joyok. Ah. Ie ampun maraq base baruq ibu, Ramadan itu sangat mulia, sengaq terdiri dari lima huruf, ro, mim, dot, alif, nun. Sai-sai taon kenen ro, mim, dot, alif, nun, yang tekican kelebet gawe ibadah, yang tekican seneng bedait kance bulan suci Ramadan, yang tekican tenang irup leq dunie jangke dateng akhirat, yang sugih ate leq dunie dateng akhir. Lamun taon artin ro, mim, dot, alif, nun. Ape kenen ro, mim, dot, alif, nun? Yang ngebang magrib mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang dawek ya tutup siq doe Bapak Ibu nggih. Mudah-mudahan tekican sehat walafiat, amin. Tekican rezeki saq halal, temurahang rezeki, tekican sehat walafiat, tekican mati dalam keadaan beriman husnul khotimah, teridang ruan amal ibadah, tebimbing ruan langkah-langkah kehidupan sebilang jelo. Mudah-mudahan tekican tobat nasuhe sendeqman mati. Mudah-mudahan tekican kelebet leq dalem saq gaweq ruan ibadah. Mudah-mudahan tekican ringan langkah lumbar nuntut. Mudah-mudahan tekican bedait kance bulan suci Ramadan yang akan datang. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أزواجه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إن شاء الله. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.